Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat beriman, pada video kali ini kita akan menceritakan sebuah kisah tentang karomahnya Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Shaleh Lopan, yaitu sosok Tuan Guru yang sangat legendaris di Pulau Lombok yang terkenal dengan berbagai macam keramatnya, sekaligus dirangkai dengan sejarah singkat detik-detik kewafatan beliau. Sahabat beriman, Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Shaleh Lopan adalah sosok Tuan Guru yang sangat terkenal di Pulau Lombok, baik dari segi kewaroannya, kezuhudannya, terutama dari segi kekaramahannya. Hampir di semua penjuru Pulau Lombok ini, beliau sangat terkenal karena di tempat-tempat itu sering tampak karamah beliau yang sangat menarik perhatian masyarakat dari semua lapisan. Di antara kekaramahan beliau adalah yaitu di Lombok Utara, tepatnya di Pemenang yang sekarang sudah menjadi kota ramai. Murid dekat beliau di sana adalah Ahmad Darmatib. Beliau ini adalah kiai untuk masyarakat yang sudah bagus Islamnya, dan Ahmad Darmatib sendiri sudah dipercaya oleh beliau untuk memberikan pengajian pada masyarakat sebagai wakil beliau di sana. Ahmad Darmatib bercerita bahwa Datuk Wali pernah diundang oleh murid-murid beliau di Gili Air untuk menghadiri perayaan Isra Mi'raj yang dirangkaikan dengan selamatan atau roah nyunatan dan ngurisan atau khitanan dan potong rambut bayi. Tetapi perahu yang akan ditumpangi untuk menyeberang ke Gili Air tidak ada. Jamaah beliau banyak yang sudah menunggu di pantai, sedangkan kebanyakan jamaah menunggu di masjid. Masjid pertama di Gili Air dibangun oleh beliau bersama dengan masyarakat di sana. Ahmad Darmatib diajak mengiringi beliau sampai di pantai. Tidak ada perahu yang akan dipakai menyeberang ke Gili Air. Maka beliau menyuruh Ahmad Darmatib membuka kain babat, yaitu kain yang dililit pada pinggang. Kain itu beliau rentangkan di atas air. Kemudian beliau memegang tangan Ahmad Darmatib naik ke atas hamparan kain itu. Kain itu lari meluncur lebih cepat dari perahu yang memakai mesin zaman sekarang. Beliau memilih tempat turun di tempat yang sepi supaya tidak ada orang yang melihatnya. Beliau bersama muridnya naik ke pantai dan mengambil kain itu lagi. Anehnya, kain itu tidak basah sedikit pun, dan beliau serahkan lagi kain itu kepada muridnya untuk dipakai. Beliau langsung ke masjid dan disambut oleh semua jamaah. Yang diherankan jamaah adalah karena tiba-tiba beliau telah ada di masjid, padahal perahu tidak satu pun yang beroperasi pada hari itu. Setelah murid-murid beliau yang menunggu di pantai tahu bahwa beliau sudah ada di masjid, maka mereka ramai-ramai datang ke masjid berziarah kepada beliau. Di lain waktu, ketika Ahmad Darmatib bertemu dengan jamaah, beliau bercerita tentang karamah beliau memakai sampan kain menyeberang ke Gili Air itu. Sahabat beriman, kemudian di antara karamah beliau adalah pernah terjadi di suatu tempat ada orang muda yang punya niat kurang senang pada beliau. Rupanya dia tahu bahwa itu adalah Datuk Lopan. Datuk Lopan biasa berpayung dengan mayang pohon pinang yang oleh orang Sasak disebut lepe atau ope. Meskipun beliau diberikan payung yang bagus, beliau terima juga, tetapi beliau pakai lagi bersedekah. Tujuan beliau adalah supaya bisa dipakai sholat di mana saja apabila sudah masuk waktu. Beliau pernah menjumpai seorang petani sedang membajak sawahnya sampai waktu zuhur. Lalu beliau menegur orang itu, karena hewan juga bisa lelah bekerja. Dia harus memberikan hewan piaraannya istirahat dan makan yang cukup. Dan dia juga harus sholat, jangan sampai melalaikan kewajibannya. Kemudian beliau sendiri segera sholat di sebuah tempat beralaskan mayang pinang itu. Kemudian beliau tinggalkan alas sholat itu. Beliau pun pergi. Orang itu datang dengan maksud menghina hamparan mayang pinang yang ditinggalkan oleh Datuk Lopan. Dia merasa jengkel karena disuruh sholat. Dia duduk di tempat itu sambil mengejek Tuan Guru yang sholat dengan hamparan mayang pinang. Sesudah itu dia bangun. Mayang pinang itu melekat pada pantatnya, tidak bisa terlepas. Kalau dipaksa, maka dia merasakan sakit. Barulah dia sadar bahwa kelakuannya itu salah. Dia lari mengejar Datuk Wali untuk memohon maaf. Dia sangat susah untuk lari karena terganggu oleh mayang pinang itu. Akan tetapi, Datuk Wali sudah hilang begitu cepat tanpa jejak. Kemudian dia menyuruh orang lain mencari Datuk Wali dan memohonkan ampun baginya supaya mayang pinang itu bisa terlepas dari pantatnya. Orang itu pun menjumpai Datuk Wali di Kesik, Lombok Timur. Dia menceritakan apa yang dialami oleh petani nakal itu. Dia mohon supaya Datuk Wali berkenan memaafkan kesalahan keluarganya yang sudah menghina dan meremehkan beliau. Datuk Wali memaafkannya dengan syarat supaya orang nakal itu taubatan nasuha. Beliau mendoakan air dan menyuruh supaya orang nakal itu meminumnya. Sampai di rumah, orang yang membawa air itu menyuruh orang nakal itu meminum air itu.
Maka dengan segera Mayang Pinang itu pun jatuh. Dia taubatan nasuha dan menjadi orang yang sangat taat beribadah. Subhanallah, subhanallahil azim. Sahabat beriman, Tuan Guru Haji Muhammad Turmuzi Badaruddin Bagu dan Al-Ustadz Haji Muhammad Tohri Mantang bercerita bahwa kira-kira lagi 1 jam akan tersiar kabar kewafatan Tuan Guru Lopan. Beliau datang ke Bengkel berziarah kepada Tuan Guru Bengkel, Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali. Kedatangan beliau adalah untuk sesuatu yang sangat penting. Kedua wali Allah itu asyik berbicara berempat mata, sehingga apa yang beliau bicarakan orang tidak ada yang tahu. Dalam ziarahnya yang terakhir itu, Tuan Guru Lopan membawa hadiah berupa sehelai tikar pandan yang ujungnya sudah koyak, dan beliau juga membawa sebuah tombak atau jungkat bertangkai pendek. Setelah kedua orang mulia itu berbicara yang serius, maka Tuan Guru Lopan pulang. Pada hari kewafatannya, Datuk Wali menyuruh seorang muridnya yang tinggal di Semparu untuk pergi ke Gelayu, Lombok Timur. Murid beliau itu bernama Mami Jelingi, yang menjadi kusir dokar beliau. Mami Jelingi diperintah menghadap Tuan Guru Haji Badrul Islam di Gelayu untuk menanyakan arti istirja yang biasa kita ucapkan ketika menabat musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam hatinya, murid yang setia itu berkata bahwa Tuan Guru pasti sudah mengetahui artinya, tetapi mengapa harus ditanyakan sampai di Gelayu? Sebagai murid yang sangat setia, beliau memacu kudanya supaya cepat sampai di tempat tujuan, yaitu di Gelayu. Sampai di Gelayu, beliau langsung menghadap Tuan Guru Haji Badrul Islam menyampaikan amanat Datuk Wali itu. Tuan Guru Haji Badrul Islam kelihatan sedih dan meneteskan air mata mendengar ucapan Mami Jelingi. Beliau merasa kehilangan seorang yang sangat beliau cintai. Beliau menjawab, "Insya Allah saya akan segera berangkat ke Lopan." Mami Jelingi memohon pamit dan memacu kudanya dengan cepat kembali ke Lopan. Sampai di Lopan, beliau heran melihat orang banyak sekali telah berkumpul dalam keadaan sedih. Ternyata Datuk Wali sudah wafat. Beliau telah tiada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebelum wafat, beliau sudah memohon kesediaan Tuan Guru Haji Badrul Islam untuk membacakan beliau talqin. Wasiat beliau kepada keluarga beliau bahwa talqin akan dibacakan oleh sahabat beliau yang sangat beliau cintai, yaitu Tuan Guru Haji Badrul Islam Gelayu. Kemudian singkat cerita, setelah pemakaman selesai, Tuan Guru Haji Badrul Islam juga sudah hadir. Maka beliau pun langsung membaca talqin. Tuan Guru Haji Soleh yang karomah dibacakan talqin oleh sahabatnya yang karomah pula, yaitu Tuan Guru Haji Badrul Islam yang terkenal. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.